Maaf, maaf, mama. Oke guys, sekarang karena teman aku lagi di Malaysia, jadinya aku mau main tower Malaysia. Oke, kalau penasaran namanya Malaysian Tower, oke. Ini aku lagi main. Ini sepertinya aku jatuh dan tentu saja nih guys bendera Malaysianya. Aduh, adik aku gabung nih guys. Kita samperin dulu. Hai adikku. Lah. Oke, aku naik aja. Nah, ini dia. Kita ngikutin dia aja. Tuh. Iya, cepet banget dia. Aku jelelet banget jadi anak. Udah guys, memang. Tuh, cepet banget tadi aku. Hah. Kan. Nah, tuh, langsung ke situ dia bisa dia shortcut kayak gitu. Aku aja nggak bisa, ya Allah. Tolonglah aku, ya Allah, jatuh lagi. Jangan heran kenapa aku sering jatuh, karena aku nggak pro. Oke, dengar itu baik-baik. Oke, sekarang aku lagi main apa ini? Ini aku main-main dulu. Tuh adik aku tuh Aziz. Udah lanjut, aku mau naik. Wah, ternyata di situ ada tangga. Aku naik sini aja lah. Aku males TOB. Rupanya berkurang darahku, tapi tidak apa-apa. Ya Allah, jatuh lagi. Udahlah, gak apa-apa. Kita naik aja, biarin darah kita berkurang sampai di sini ada aku guys. Oke, sekarang aku mau ke situ dulu. Pasti ada aku duluan, tapi belum tentu. Rupanya dia di situ guys, di belakang aku. Maaf guys, aku memang batuk-batuk. Oke guys, mana dia? Ke bawah dia. Ya udah, semangat adikku. Nanti aku tungguin kode. Mak, adik aku join juga, Bah. Banyak kali. Harus aku tungguin. Tapi ya udahlah, aku lanjut aja. Oke, sepertinya aku sampai sini aja dulu. Selamat tinggal untuk video berikutnya. Ini kita sapa dulu. Roar. Minum soda. Udah guys, segitu aja videonya. Bye. Aku lagi nunggu adik aku nih. Oke guys, bye bye.